6800 wariatów. Co? Tak, już macie jednego giveawaya na opaskę z mojego sklepu. Normalnie, co 1000 subów giveaway? Kurwa! Nie, tak być nie będzie. Kurwo ty jebana. Na pizdę walę te balony. Kurwa. Zajebałem po suficie. To nieźle, kurwa! Zabieraj to. Co to za przyrząd? To kosmetyczny? Tak. Ja waliłem tym, a tu jest ostre, jak nóż. I trzymałem za to i mam rozcięty palec, kurwa, na Ale centymetr. Marcin, jeżeli ja ci to dawałam ci tym pokazałam, żebyś przebijał, a ty tym przebijasz tym, to ty myślisz? Zobacz, zobacz! Spier...